On sekizinci, on doquzıncı asırda Qırımnı seyir etken seyahatçılar öz, demek, hatıralarında bu küreş aqqında mıtlaqa nasıldır bir malümat qaldıra ediler, resimlerde aks oluna edi. On doquzıncı, yigirminci asırnıñ başında böyle bir Qırım ASSR Cumhuriyeti temeli qoyulğanda yarışlar, belli bir yarışlar keçe edi küreşnen bağlı ve onıñ da fotoresimleri bizde kösterile. Küreşçilerniñ fotoları bar ve olarnıñ, demek, böyle bir qazanğan qazançları, ğalebeleriniñ qazançları da bar. Küreş yarışını közetken hakim, onıñ, demek, közetmekten ziyade daa bir bilgisi olmaq kerek edi, quşaqnı bağlav bilgisi. Mükemmel, yahşı quşaqnı bağlamaq kerek edi, çünki quşaq bir kere bağlanğan soñ, yarışnıñ soñuna qadar, yani bu sportçunıñ soñki küreşine qadar çezilmemek kerek edi. Bu da bir ayrı incelik eken. Bu quşaqnı bir kere sportçu qolunen tuta, demek, yarışnıñ soñuna qadar yibermemek kerek edi. Qırımtatar küreşinde talaplar böyle edi.